eBrowns Farm Stadium ePhilippi bekudibena amakhwenkwe amadala ompondo ohlanjiwe abeneminyaka engamashumi ukubheka phambili abaququzeleli bale midlalo amavukuvuku FC abethwe kumdlalo wawo wokugqibela. Into enhle yanconywe emntwini okanye entwini uthatha into zokwakha ezimbi ube ubeka ingca. Otata baseGreater Philippi Local Football Association ePhilippi baququzelele imidlalo yebhola kanobhutyuzwayo apho bameme khona amaqela kwiindawo ezahlukeneyo. Axubisene ke amakhwenkwe amadala kukhalinkwa ingwashiywa nowashiywa kuphumelele iqembu lalinye. Emveni kwemidlalo iqela amavukuvuku bafumene ithuba lokubulisa utata omdala owaziwayo ngelikaNgcitshane kule ngingqi. Bangqinelele ngelithi utata nguye unobangela babe yimbumba evanayo ezithandayo zemidlalo. Funeke sizele uzovela apha ekhaya sizokubona sisithi phila sisafuna uphinda sikubone phakathi kwethu. Sesiphilile ngoku uye ngoku bathi naye ke ngoku uphilile ngoba ayikho enye into ngoku. Izwe lithi nina nisindile eqeleni hambani ningemi kodwa zithi qhathi eJerusalem ezingqondweni zenu sizawushiya lo mazi bawutshaba. Browns Farm ePhilippi. Iphilippi le isecamba seKapa. Xa sisuke edlaleni mose sithi size Kapa kube kodwa sibe sisize ecangwa seKapa. Ndiphathele enqaku Sandiso Phaliso ePhilippi ngaseKapa.